Land, wo vom Anna Bergmann schaut ins weite Land, wo die Menschen bleiben treu in schwerster Zeit. Witam was ludkowie z Bojszów. Kefe je za mną. Jeżech przed amtem, a nie wjeżdżam kefrem, bo jeżech dzisiaj są. Pogadamy sobie dzisiaj o tej górnośląskiej wsi. Zapraszam. Bojszowy to gmina wiejsko w okresie bieruńsko-lędzińskim od 1999 roku. Przodzi we Tyskim, a pierwi we Pszczyńskim. Gmina liczy dzisiaj prawie 8 tysięcy mieszkańców. Pierwsza wzmianka o Bojszowach pochodzi z 1368 roku. Szrajbnięte je tam, że budyszo wielokowano i od dawna istniejąco. W 1976 roku Bojszowy i okoliczne gminy Bajszpil, Lędziny, Bieruń, Chełm zostały dołączone do tych. Tychy były największym miastem na Górnym Śląsku na przełomie lat 70. i 80. W 1991 wielkie Tychy się rozpadają, a Bojszowy stają się zaś osobnym bytem. Jak to było za starego pierw. Miejscowość leży kole 30 km od Katowic. Mono myślicie, że tu nic ciekawego nie ma. Mało miejscowość, wieś, pola, lasy, a no nie, zawdy coś ciekawego się znajdzie. Są my przed amtem, a tam herb gminy. I troszkę o tym herbie wam opowiem, bo to jest zaskakujący herb. Zazwyczaj śląskie herby są żółto-modre, a tu jest wyjątek. Nie dość, że nie ma żółto-modry, to przedstawia kościół. Kościół świętego Jona, w nawiązaniu do tego kerytuje, i świętego Jona Chrzciciela, patrona tego kościoła. Mamy ino kilka pora miejscowości na Górnym Śląsku, które mają kościoły w herbie. To są Lędziny, to jest Pszów, to są Kochłowice, dzisiaj w granicach Rudy Śląskiej. No, też i Mielin, ale tam jest raczej kapliczka. A czemu tu ten kościół? No bo Bojszowy, parafia w Bojszowach, którą zaraz wam pokorza, i Lędziny, parafia świętego Klemensa, to były jedyne parafie na ziemi pszczyńskiej, które oparły się reformacji i zostały katolickie. Tu majs, tam majs, wszędzie majs, a za mną ceglasty kościół, landschaft górnośląskiej wsi. Zobaczcie, a tego majsa jest wpierony wszędzie. I nie ino tu, jakże też jechał tu. A ja wam chcę powiedzieć tu jeszcze, co się wiąże z Bojszowami. Jakie persony się wiążą z Bojszowami. A to jest Józef Quick, reżyser westernów, które były kręcone tu, we Bojszowach. Opowiadają o Ślązokach, którzy pojechali do Teksasu w Ameryce w XIX stuleciu. Nie skorzy wrócili i tu przenieśli te niektóre takie myślenie amerykańskie. Śląskie westerny w Bojszowach. Powiedział mi o tym kamrat Janer z Gostyni, fezosna persona, którego pozdrowią, ono ogląda. Starsi to pamiętają. O nie, druga persona, Dawid Tomala, chociaż na 50 km zdobył medal olimpijski w Tokio w 2021 roku. I ten Ślązok pochodzi stąd, ze górnośląskiej wsi, ze Bojszów.
Są w kościele świętego Jona w Bojszowach z 1905 roku, ale przychodzi w 1580 był tu już drzewiany kościół, a parafia powstała w 1592. Ten drzewiany spłonął w 1905, a ten murowany w sznicie neoromańskim wybudowano w 1904. I pamiętajmy, tak jak powiedział, to była jedyną parafia na ziemi pszczyńskiej, która nie uległa reformacji. Jedyną parafia obok lędzińskiej parafii świętego Klemensa. Tu zawsze były katoliki, nie było ewangelików. Widać, że kościół jest odnowiony, pięknie to wygląda. I zobaczcie te podpory, które są nade mną wszędzie, to zabezpieczą przed rozejściem się murów. Widocznie są tu jakieś chodniki grubskie z rozmaitych grubów, które są w okolicach. W skład gminy Bojszowy wchodzą rozmaite insze wsie, jak Międzyrzecze z XV stulecia, Jedlina ze XVI stulecia, Nowe Bojszowy z XIX stulecia i Świerczyniec ze XVIII stulecia. A są my we Jedlinie, tu jest Sztadnina, zaroski wam pokorza, restauracyjo. I ta Jedlina to jest ciekawo tajla, bo tu był kiedyś zamek. No, dzisiaj już go nie ma, ale zobaczcie, jakie to jest wszystko stare, te górnośląskie wsie. Jeszcze dodam, że te wsie są rozdzielone lasami. Widzicie? Tam Bojszowy, tu Jedlina, albo rzekami. Zaroski pokorza wam Sztadnina. No i tam macie konie, dali je majs, tu jest las. I taki górnośląski landschaft, ten wiejski, to co rzek godą i duś godą o Zielonym Śląsku. Ludkowie, ja tymczasem będę się żegnał z wami, żeście zobaczyli zaś górnośląską wieś. A ja was zapraszam do innych filmików, do hełma, o którym rzek godą. Będą też kolejne filmiki z krysu bieruńsko-lędzińskiego. Nagrał rzech całki krys Mikołowski, zapraszam do tego. No to tyle, dziękuję za to, abonirujcie, filujcie Instagrama, Facebooka i widzimy się zaś.